بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее нигӀматлъун, рахӀматлъун кьун буго цо соналда жаниб гӀид кӀигогӀаги. КӀал кквеялъул, кӀал биччаялъул гӀидги, цинги къурбан хъвеялъул гӀидги. Гьединго хириял моцӀалги руго, МухӀаррам, Рамазан моцӀ. Цинги гьезда жанир сардалги руго, бищун хирияб сордойила абулеб Аллагьас нилъее рахӀматлъун кьураб Лайлатул Къадралъул сордо. Гьединго ГӀидул УсбугӀила абула рузман къоялде, анкьил гӀид. Цинги бусурманчиясе кутакалда гьеб кӀодо гьабизеги, гьеб къоялъ рохел загьир гьабизеги беццараб буго. ГӀемерал адабалги руго бусурманчияс цӀунзе ккола гьеб къоялъул. Хасго рузманалде вачӀунев чиясда лъазе рекъарал, лъазе чара гьечӀогун кколел, цинги нилъеца жал цӀуниялдалъун нилъее доб рузманалъе щолеб кириги щибниги нукъсанлъичӀого камилго щвеялъе сабаблъун ругел адабал рукӀуна. Рузман къоялъ гьарулел адабал гьаризе хириял цо чанго руго. Гьанже гьаб рузман къо жакъа буго нилъер хамиз къо, гьале гьаб жакъа къоялъго байбихьизан буго рузманалде хӀадуризе. Хамиз къоялъул бакъайнтӀалдасаго, гьелдасаго байбихьила гъос. РетӀел чуризе бугони, ретӀел чурун, цинги гьеб сордоялъ гӀибадат-тӀагӀат гьабун, хӀаракат бахъун, хӀалкӀванахъа гьеб сордо гӀибадаталда борчӀизе. Гьаб гӀибадаталда сордо борчӀила абураб жоялъ магӀна кьоларо тӀубараб сордоялъ гӀибадаталдаги вукӀун, хадусеб къоялъ жамагӀаталда рогьалил какги биччан, цинги тӀубараб рузман къоялъ тӀасиялда бералги рахъун хьвадейила абураб жо. Сордо чӀаго гьабиялде жанибе уна, сардил лъабго бутӀаги гьабун, цо бутӀагӀаги дуца чӀаго гьабуни. Гьеб жо уна жанибе. Цинги тӀубараб сордо дуца гӀибадаталдаги биччан, дуца рогьалил как жамагӀаталда биччалеб бугонани, гьелдаса дуе гӀемер лъикӀаб буго мун заманалда вегизеги вегун, ригьалда тӀадеги вахъун жамагӀат какде вачӀин. Гьединго адабалдаса буго черх чури. Рузман къоялъ суннатаб буго черх чуризе. Гьеб черх чуриги букӀине беццараб буго, кири цӀикӀкӀараб букӀуна, мун кида рузманалде къватӀиве лъугьунев вугев, гьагъаб рузманалде къватӀиве лъугьунеб заманалде гӀагарда чурила черх. Мисалалъе, дун хӀалтӀулаги вукӀун, хӀалтӀуде вахъине кколев чи вугони, радалго чордиялъул, цинги гьелъул къварилъи бугин, суннаталъе нукъсанлъи ккола абураб жо гуро гьеб. Амма хирияб буго рузманалде дур ресги бугони, унеб заманалда цебе ккезабизе черх чури. Цинги доб черх чурулеб мехалъги ният гьабила, дица ният гьабуна рузманалде иналъул суннатаб черх чуризе. Амма черх чуризе тӀадав чи вугонани, фаризаяб черх чуризе кколев, гьебгун цадахъ бачинеги бегьула рузманалъул черх чури. Долъие ният гьабила, жибго дуца гьадинго чураниги долъ гӀей гьабула мун чордараб мехалъ рузманалъул суннатаб черх чури щола дуе. Амма лъикӀаб буго дуца ният гьабизе, дица ният гьабуна фаризаяб черх чуризе ва рузманалъул суннатаб черх чуризейила абун. Гьедин гьабизе буго бихьизабун. Гьаб рузман къоялъ черх чури кӀудияв суннатадаса ккола гьаб. Доб заманалда лъикӀал чагӀазул гӀадат букӀун буго, цоцаде рогьо балеб мехалъ нилъеца гӀадинан цо къабихӀал рагӀаби абичӀогун, гъозул къабихӀаб жо букӀун буго чиясде абулеб, мун вугила рузман къоялъ чордечӀев чиясдасаги квешав чи, гьагъадин абула, гьагъаб букӀана рогьо балеб къагӀида. Гьел цинги доб рузман къоялъ нилъецаго букӀа, рокъоб бугеб гӀисинал лъималазулги гьагъаб гьитӀинго гӀадат битлъанхъизабуни битлъанхъун уна. Рокъоб жаниб гӀадат битлъанхъизабизе лъикӀаб буго лъимацаги, рокъор жанир ругел гъозги черх чуризе рузман къоялъ, рузман къо кӀодо гьабун. Гьединго адабалдасан буго рузман къоялъ мун къачӀади. Рузман къоялъ къачӀади гьебги суннатаб буго. КъачӀадиги букӀуна ретӀелалдалъун, ялъуни рацӀцӀалъи гьабиялдалъун ва гьединго берцинаб махӀ черхалда ратӀлида бахъине гьабиялдалъун. РацӀцӀалъиги букӀунаха, кӀалдиса рокьукъа махӀ инаби гӀадаб, ретӀел бацӀцӀад гьаби гӀадаб, цинги къвалакьаги цоги бакӀалдасаги рас гьаб гъинари гӀадинаб. Цинги гьединго нилъер кверазул букӀа, хӀатӀил букӀа малъал къунцӀи. Гьеле гьеб ккола рацӀцӀалъиялде жанибе. Рузман къоялъ ретӀизе бищун хирияб беццараблъун бихьизабунго рес бугев чияс хъахӀаб гурде. Цоги гурдеги ретӀун вачӀани, рузманалъул дуе кири нукъсанлъулеб абураб жо кьоларо долъги. Рузманалъул кири щола дуе, жеги тӀадеги кири дуе щола, рес дур бугони, батизеги батани, хъахӀаб гурде рецӀе. Гьеб буго бищун хирияблъун бихьизабун. Ибну ХӀиббаница жиндирго СахӀихӀалда бицунеб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго, гьев чи кинав чи вугониги, рузман къоялъ жинца черхги чурун, жиндирго бугеб ретӀелалъул бищун берцинаб, бищун бацӀцӀадаб гьеб ретӀелги ретӀун, жиндихъго батанани, ресги батани, берцинаб махӀги къаркъалалда ратӀлида бахъин гьабун, цинги Аллагьас тӀад лъураб доб какги бан, дов имам, киналго гӀадамазул гарбазда тӀасан галиги лъечӀогун цевегӀанги вачӀун, гьанже гӀадамазул гарбазда тӀасан гали лъейила абураб жо буго, цӀакъ кутакалда какараб жо. Доб гъункун, гьав рядав цӀун вугеб мехалъ, гӀадамал рикьизеги гьарулаго, хӀатӀалги лъолаго гьадинав вачӀине. Гьаб цеве вачӀине къварагӀун батанани, дов вачӀине ккола заманалде, рузманалде. Гьасие кидаха бегьулев вачӀине? Гьасие вачӀине бегьула цеве, гӀадамазул гарбазда тӀасан хӀетӀелъиялъулги мунагь гьасие букӀунаро, гьаниб цебехун чӀобогояб бакӀал бугонани. ГьечӀонаха гӀадамалги рикьи-рикьизан гъова къазе гъосе бихьизабур каратабго седни ине. Нагагьлъун доб цебе бакӀал бугони, щай бугеб доб? Цебе бакӀалъул адаб-хӀурмат гьабичӀелъул гьав чияс нахъа чӀунгес. Гьеб мехалъ доб карагьалъе бачӀунаро досда гьоркьосан ина доб цебе бакӀ тӀалаб гьабун. Гьединго имам цеве хутӀба гьабизе вахъаралдаса гьебго хӀадисалда абула буго, имамасухъе гӀинги бан, гӀенеккизеги гӀенеккун, гьагъадинан чӀарав чи кӀалъазеги кӀалъачӀо. КӀиго рузманалда гьоркьоб гьасул кканщинаб мунагьалъе кафаратлъун чӀолила гьагъаб жо. Рузманалда цинги радалго иналъул гьебги буго кӀудияб адаб. Адабалдасан, бищун тӀоцебе баккараб бидгӀабадасан бидгӀаги бугила абулеб аварагасдаса, гӀалайгьиссалату вассалам, хадуб ккун, доб мехалъ унел рукӀунго хайн тӀахьада бачӀуна, гъоб радалго рузманалде ина гӀадамазул къокъаби-къокъаби ккун дов чирхъел канлъаби рукӀунайила. Гьагъаб бугила цинги тӀоцебе тараб жо гӀадамаца радалго рузманалде ин. Рузманалде хехго ине суннатаб буго имамасе хутӀун. Имамасе суннатаб буго кӀванагӀан гӀемер гӀадамал жанире ракӀарида ахиралда жаниве лъугьине. Унеб мехалъги нухдасан гӀодов виччан, дуниялалъул калам бицинчӀогон, берцинанго адабалда ина, рес бугев чи вилълъанхъун вачӀине. Вилълъанхъун вачӀине буго бихьизабун, рузманалде вачӀинаго халатаб нухасан вачӀинеги буго бихьизабун. Нахъе унеб мехалъ гьединанго кин кӀваниги къокъаб нухасан инеги буго бихьизабун. Гьаб радалго рачӀиналъул кутакаб кӀудияб хиралъи буго, имам Бухариясги имам Муслимицаги бицараб кьучӀаб хӀадисалда буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «على كل باب من أبواب المسجد ملائكة يكتبون الأول فالأول». Гьав машгидалъул кӀалтӀа щибаб нуцӀихъ чӀун кӀвела малаикзаби. Гьаз хъвазе байбихьула тӀоцеве вачӀарав, тӀоцевесеб списокалда гьадинан хъвазе байбихьула. «من اغتسل يوم الجمعة غسل جنابة», гьединго щив чи вугониги жинца рузман къоялъ фаризаяб черх чурулеб гӀадинан черхги чурарав, «ثم راح فكأنما قرب بدنة», цинги гьев чи вуго гьагъадинаб вачӀарав чи тӀоцевесеб сагӀаталъ, гьев вукӀуна жинца гьагъаб вараниги хъун, гьагъалъул гьан бикьараб гӀадинаб кири букӀунев чиясе. Хадуб кӀиабилеб сагӀаталъулъ вачӀарав чи радалалдаса рикӀкӀун сагӀаталгун, гьев чи вукӀуна жинца лъурдо ругеб кӀудияб сах-саламатаб куй хъвезеги хъун, гьеб садакъа дуе бикьарав чиясда релълъун. Гьагъадинаб кири букӀуна гьаб цудун рачӀиналъулги, рузманалъул жиндирго хиралъ рикӀкӀинчӀун тӀаде ругел хиралъаби руго. Гьединго радал рузманалде вачӀарав лъабабилеб сагӀаталда жанив гьев чи вукӀуна, жинца дов, гьандов цебесеб кӀиабилеб сагӀаталда вачӀарав чиясул буго дов хӀадисалда, жинца оц хъвезеги хъун гьагъаб садакъа дуе бикьарав чиясул кири бугила. Лъабабизе вачӀарав сагӀаталда вачӀарав чиясе буго, жинца доб лъурду ругеб куйги хъун гьагъаб бикьараб гӀадинаб кири бугила абун. Хадубги ункъабилеб сагӀаталда вачӀарав чиясе буго, гӀанкӀуги хъун гьеб садакъа дуе бикьарав чиясда релълъун вукӀинилев, гьединаб кири бугила гьесие. Хадуб щуабилеб сагӀаталда рузманалде вачӀарав чиясе гьагъаб гӀанкӀудал хоно садакъа дуе кьурав чиясда релълъун вугила гьев. Хадубккун гьелдасаги уже имам жанив вачӀун хадубалдаса вачӀине чӀарав чи, чанги чи чӀола къватӀир нилъер имам жаниве лъугьинегӀан, имам жанивеги лъун, цинги имамасда хадур лъугьуна жанире. Гьеб мехалъ доле дов цереккун рехсарал кираби гьагъаб жо мукъсанлъула, биччан хутӀула хас, борчӀула асухъан. Имам жаниве вачӀаралдаса дол малаикзаби, дол нуцӀузул кӀалтӀа нилъеца амрукӀав чӀарал, хутӀбаялъухъ гӀенеккизе церегӀан рачӀуна. Гьеб мехалъ мун дозул дов хъвараб цинги мухъилъги вукӀунаро. Гьеб буго имам Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго адабалдасан буго нилъеца рузман къоялъ калам тей машгидалда жаниб. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, имам Тирмизияс бицараб хӀадисалда буго, щив чи вугониги жинца имамас хутӀба гьабулаго, диналъул вац кӀалъалаги вихьун, гьесдецин гӀенеккейин яги вуцӀцӀун чӀей мунила абунигицин, дур рузманалъул кири холила. Ишаралдалъун абила досде, насихӀат гьабила кӀалъагейила абун. КӀалъани гьагъаб рузманалъул кири борчӀун ккола. Рузманалъул кириги щоларо досие. Гьанже дов кӀалъалел чагӀазда аскӀов чӀечӀогон, дозда аскӀов кӀусичӀогон чӀей, гьеб бугоха бищун кӀудияб маслахӀат. Щай дов кӀванагӀан цевегӀанги вачӀун кӀусани дов гаргадуларо чи, гаргадула кидав чи, дов нахъа бищун нахъисеб нухалда чӀун дов къададаги хьван, гьагъадинан рукӀуна цо халкъ доба ва марага бицуна, цинги щвараб жо гьагъадинанги хутӀба абула, цинги вагӀза абула имамги вукӀуна, жедерго темаялда гъолги рукӀуна. КӀалъалев чи аскӀове ккараб мехалъ кӀалъачӀун нилъги чӀоларо. Гьединго рузманалдаса хадуб лъикӀаб буго анкьго нухалъ, нилъеца гьаниб цӀалулеб гӀадинан алхӀамги, анкьго нухалъ къулгьуги, къул агӀузабиги, гьеб кӀиябго гьелги цӀализе анкь-анкь нухалъ. Гьединан гьеб цӀаларав чи, гьагъаб кӀиябго рузманалда гьоркьоб гьесул кканщинаб мунагьалъе кафаратлъун букӀун, анкьа жаниб нилъеца бицун хӀал кӀваригӀанса гӀемер мунагь ккола нилъехъан. Цо-цо мунагь букӀуна нилъеда жиб лъалеб, нилъеца мунагьлъун нилъеда бихьизе бихьулеб, нилъеца тавбуги жиндаса абулеб. Цо-цо мунагьал рукӀуна нилъеда, нилъеца гьабураблъиги лъаларо. Ялъуни букӀуна нилъеда дов мунагь мунагьлъун бихьуларо. Гьебги букӀуна, гьелцинги гьеле гьел цӀализе гӀемер хирияб буго. Гьединго доб рузманалъул адабалдасан буго рес бугев, бажарулев чи рузман лъун хадуса бакъани какдеги гьанивго чӀезе. Рузман лъана, киналго гӀадамал ана, аниги гьанив жанив чӀезе, гьаб бакъани какги жамагӀаталда гьаниб базе. Цинги рес бугев чи гьедин чӀани, гьеб гьесие хирияб буго, бажарзеги бажарулеб бугони. Гьединго цинги адабалдаса бугоха бищунго гьаб цебесеб ряд, тӀоцебесеб мухъ нилъеца тӀалаб гьаби. ТӀоцебесеб мухъ тӀалаб гьабун рачӀин, гьелъул жиндирго хасаб кириги буго. ХӀадисалда буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абула: «Саласун, лъабго чи вуго, лав ягӀламун насу ма фигьинна, лъабго жо буго, гӀадамазда гьеб лъалеб букӀарани, гьелда жаниб бугеб жо, ларакаду ракдал ибили фи тӀалабигьинна, гьагъаб варани тӀамулеб гӀадинан гьел чагӀи тӀамилаанила гьеб лъабго жо тӀалаб гьабизе». Хадур рехсолабго аварагас гьеб буго: как ахӀи, машгидалда жаниб тӀоцебесеб мухъ дуца тӀалаб гьаби, радалго рузманалде ин. Гьеб жоязул кири нилъеда лъалеб букӀарани, нилъеца гьеб жо биччан тезе букӀинчӀила. Гьагъадинан тӀалаб гьабизеги букӀанила. Нилъеца цинги доб тӀоцебесеб мухъ борчӀизе биччанаха, гьале гьаб кириги нилъеца борчӀизе биччала. Гьаб рузманалде рачӀинаго гьединго нилъеца бицана берцинаб махӀ гьабила абун. Берцинаб махӀ гьабизе суннатаб буго, амма цо-цо чагӀазда доб цӀакъго долъул цо адаб цӀунулаан, цо цӀакъго доб суннат камил гьабулаанги, ам доб мискалъ чордон вачӀуна чи. АскӀове къазе кӀвелареб гӀадинаб махӀги букӀуна. Доб миск кодобги ккун. Диналъул вацасдаги бахуна нилъеца доб суннат тӀубалайилан, ам досе, дов чиясе бокьула бугищ гьечӀищ, добги нилъеца хал гьабуларо, добги хал гьабизе ккола. Доб мискалъул берцинаб махӀ жакъа дие доб данде ккунила, ам кинавго чиясе данде кколарелъул. Гъор цинги цо дагьа-дагьа бахун тела доб. ТӀубанго цо гӀемераб жо добги бахун райинчӀогун. Гьебмехалъ доб суннатлъи дур карагьатлъиялде сверула. Гьел адабал руго рузман къоялъ цӀунизе ругел. Гьединго рузман къоялъ цӀунизе ругел адабаздасан цӀакъго хирияб, жиндир хӀакъалъулъ гӀемер биценги бачӀараб буго Суратул Кагьф. Нилъеца кӀудияб алхӀамилан абула доде. Щибаб рузман къоялъ нилъее гьаниб нилъер мугӀалимзабаца цӀализеги цӀалула доб. Гьагъаб жо цӀализеги буго бихьизабун, гьелъул хиралъиялъул хъвала буго рузман къоялъ Суратул Кагьф цӀаларав чи. Хадусеб рузман къо щвезегӀан щибниги жоялъ гьесие зарал гьабизе гьечӀила. ХӀатта гьеб заманалда жанив Дажжал вахъани, Дажжалил фитналдасаги гьев чи цӀунаравлъун вукӀине вуго. Гьедин хъвала буго тӀахьазда. Гьелцинги жиндаго цӀализе лъалев чиясе беццараб буго ругьун гьабизе, гӀадатлъун билълъанхъизабизе, гьеб цӀализе лъаларев чи, лъаларев чагӀазе буго нилъеца доб гӀенеккизегӀаги рукӀине цӀала. Лъаларев чи вачӀине бегьулаха салахӀалда хадув гьеб Суратул Кагьфалъухъ гӀенеккизегӀаги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьаб бицаралда гӀамал гьабизе, тӀоцебе диеги, хадуб нужееги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.